Di sini kita semalam habis dapat kabar duka, nang di mana Pasar Harum Manis 2 nih lah kena kebakaran ja lah, Ni ai lawan Kula ai. Jadi habarnya sampai hari ini pedagang atau penjual di sana tuh masih aur basasimpun menyelamatakan barang-barang yang masih kawa diselamatakan tuh tadi. Bujur banar, wan jua imbas dari kebakaran itu, Kula lah, ini ada tersisa 20% nang masih kawa diselamatakan wan jua dijual baasa dengan haraga nang murah nang mungkin masih kawa diharapakan, Lydia lah. Ini dia habar selengkapnya gasan Kula seberataan. Suasana Pasar Harum Manis 2 imbah kabakaran Selasa tadi masih sibuk di beberapa lapak. Sebagian pedagang mencoba memilih dagangannya nang masih kawa diselamatakan. Salah saikung pedagang, Ridwan, nang baisi ampat lapak nang tebakar, pas saaurannya kalawan sejumlah karyawannya memilihi dagangannya nang masih kawa dijual. Beberapa karung dagangan seperti bawang putih wan bawang habang nang kawa diselamatakan, tagal gasan kakacangan kada kawa lagi diselamatakan. Menurut Ridwan, barang dagangannya nang kawa diselamatakan hanya tasisa 20%. Bawang putih wan bawang habang tersebut dijual dengan haraga Rp6.000. Ridwan memperkirakan kerugiannya mencapai 13 miliar rupiah. Beberapa komoditas barang nang tasisa seperti kaminting nang kada kawa lagi dijual marga kondisinya nang hirang, imbah ngitu dibabariakan haja ulih beberapa pedagang. Bubuhan pedagang maharapakan pamarintah kawa menangani masalah ngini lakas wan maalihakan lokasi lapak sacapatnya gasan bubuhan pedagang nang tadampak. Nah, kula berataan tadi umalah pina sakit hati melihat banyak banar tebakar, sekalinya sampai bemiliaran orang ruginya. Nah, itu pang tadi himbauan lah, harus berhati-hati menjaga nang kalistrikan, nang kompor gas tuh jua berhati-hati, jangan sampai ada kebakaran. Semoga kita kada mendapati habar nang kaini lagi, kada nyaman hati pina mendangar. Wan jua mudah-mudahan pedagang nang terdampak pun itu ditabahakan, Lydia lah, wan jua diganti nang lebih baik ke depannya, nang lebih banyak jua rezekinya, Lydia lah.